Terakhir masuk atau pas Anda sudah dekat, silakan kenakan sabuk pengaman, tegakkan sandaran kursi, melipat meja dan membuka penutup jendela. Untuk keselamatan dan kenyamanan bersama, perlengkapan elektronik harus dimatikan sekarang dan telepon genggam agak diganti ke mode pesawat sepanjang penerbangan. Dilarang untuk menyalakan dan mengisi daya peralatan elektronik yang menggunakan baterai lithium dengan powerbank selama penerbangan. Kami mohon agar powerbank ataupun perangkat elektronik lainnya harus dibawa secara pribadi dan tidak boleh disimpan di dalam bagasi kabin Anda. Terima kasih. Ya, seperti yang saya show protocol, please fasten your seatbelt and make sure your seatbelt is upright. To please turn your window shade is up. For safety reason and convenience, electronic equipment must be switched off now and mobile phone must be switched to available to out of 5. It is prohibited to turn on and charge any electronic devices, power by lithium battery with power.